BNP agami Bangladecór uggwá hókumot bonibó. Te añára Rohingya ókkole de asé, beci báge acá goródde BNP de asé, Rohingyar mosoláre, Rohingya saát de endilla hál gorí dit fare. Hás gorí Tarek Rahman hoóde íba nizor mukó hoiyé de asé. Hé, íba de asé, kómota maze aile, pawar maze aile, Rohingyar mosoláre de asé, hál gorí dibo hoó. Te inde, ze honókiya, bútor age hoóde hotá. Yián honó añára biccác zani faijjum, ham zedin goré edin, ham loiyóre biccác gorí faijjum, hotá loi biccác zani fari. Te ehón hás gorí añára Rohingya koume de asé, beci báge acá goijjíl de, Jamaat Islami bút faibo. Jamaat Islami bút faibo hoiyóre ekkán hotá hoil de, añí aiyó hoilam bála ekkán gorí. Jamaat Islame honódino Jamaat Islamore pawar maze aito no dibo. BNP zodi ziti no fare de óile, BNP loi ar de Awami Lig loiyóre bendilla bagi muci hána háni no niya. Jamaat Islam pawar maze aiyé de hálotor uore, yani Jamaat Islam bútor maze zite de hálotor uore, ítara duniyai uggwá ói zaibo goi. Tar baade Jamaat Islamore aito no dibo. Añí endilla ekkán hotá hoilam bála. Te e mozin ói, hono nozun guni zani de, no mor bai, na gaibor zani de, no gaibor Allah bade keno zane. Alimul gaib ekzon, hálot uore hoi de. Hálot uore hoi de mor bai. Ar ekkán hotá ki zano ni? Ehón ze bút goijjé, eçé yó ekká lig goijjé, goijjé. Jamaat Islamore, Jamaat Islam loiyóre BNP de asé ekká lig goijjé, goijjé. Onora Facebook or maze saile eçé dekíba. Bút de asé loiyé diyé gonor de eçé, eçé ekká lig goijjé, goijjé de yián Facebook or maze uçí aiccé. Toi, BNP r kélaf hoiya ziba party accíl Awami Lig, íba de hono nai ehón. Buzón né? Ar táile yó híbar party r manúic zodi ehón BNP r fúañti join ói giyói. Yar age yó BNP r maze, giya maze, Awami Lig or maze BNP r manúic de asé, join ói ham goijjé de asé. Zettór maze búthe de asé, Cek Hasina ziti giyói, Awami Lig ziti giyói, BNP de asé, dhoóñr dhai dhoóñr ziín accíl, Cedhang ókkol, BNP r héd ókkol, Awami Lig loi join ói giyói. Engori eto bosór dec salaiyé de. Te ehón BNP zettór maze, pawar maze aiccé, óde óde, Cek Hasina no táile yó, Cek Hasinar party asé. Cek Hasinar Cedhang ókkol BNP loi mili giyói. Tar baade yó Jamaat Islamore pawar maze aito no dibo. Añí yián age buzí fariyóre hoiyí de hotá, hálot buzí fariyóre hoiyí de. Arekkán duniyabi kanun asé, hondilla zano ni mor bái? Duniyar maze honókkan dec, edún dec asé de né, honókkan decor maze, ze honó dórmor, ze honó dórmor moloi sáb ókkole, decor de asé giya ói no fare, president ói no fare, prime minister boni no fare. Yián duniyar law or mana de, duniyar kaida kanunor mana de. Jamaat Islam hoódde íba bekkún moloi sáb ókkol, moloi sábor party íba. Jamaat Islam hoódde na? Tóile ítara beci bák moloi sáb ókkol, ziba héd asé, giya asé, héd asé, híba moloi sáb. Tóile duniyar law mozin ítara pawar maze ai no fare. Ella iín dórmor alem de etolla. Ingirezor dórmor faduri ókkolo, ziín title faiyé, ítara, president boni no fare, uñji cók boni no fare. Yián duniyar law maze nai. Te añí yiánoré buzíyore hoilam duwa. Óde óde yó issue. Iín ebbere cótkara cót Jamaat Islami faito de bút. Buzón né? Tóile acanok uikká kiyólla bodoli giyé goi. Hoddúr forak fori giyé só. 299 bút, 299 sit BNP fai giyé goi. Jamaat Islami fai de bana háit duiyan. Dui uore háittan sit. Zane? Hoddúr forak fori giyé só. Hálke hoddúr forak no foitto. Eçé killing kecce goijjé. Yián ehón bout eçé Facebook or page or maze lot fai giyé de asé. Iín eçé kúliya eçé uore de hóbor maze social media maze lamai dile zate hodún fitna óibo. Te añára hodún Rohingya koum, añára hodún dec sára, añára zon tarar muhtaj, iín hoiyóre faida nai. Te añí yar age yó hoi de asé mor bái, ze zitibo zetok goi, ze pawar maze aibo aiyok goi, Jamaat Islam aiyok goi, BNP aiyok goi, Awami Lig aiyok goi. Hé, Allah tarare hedayat gorouk. Rohingyar mosola kan hál gori de fán, tara usong gori yore. Hono dhoilla Rohingyar zate hók loi yore, Arkanor maze onno onno koumor dhoilla bosbas gori bolla kana, yiánor maze tara. Mor koumottú Rohingya zati ziba asé, ibattú ekkán matát gola foredde, mor sósot maze eriya, mor ekzonor opinion maze. Aijja zodi 1971 salor mazé Pakistanottú Bangladec síra no óito, e Rohingya zati ibá kúem Bangali no bonito. Ze thaimor mazé 1971 salor mazé Bangladec Pakistanottú síra óibolla sar, hé thaimor mazé already Rohingya zati zibá zar hé sthanor mazé te borabor hók loi becúkonor sáñte bafdada 14 fissán Arkanor zobinor mazé bosobas gorí faijje, moijje yó héçe beggín bosobas héçe óil. 1971 salor mazé Bangladec síra zedin ói giyé goi, hédin Rohingyar nosib fári giyé goi. Bangladec yián sazon ói baade Rohingya hoba refugee óiye Bangladec yiánot. Bangladecot híya ki sukola, hanola, demakola manúic no accíl de, náki yá hókumot no goré de? Añárar koume zar théngor mazé te bót diyar uçó hoódde koum ibá aijjó torika ibá cíki no fare, divide rule zibá asé híbar mazé, gular mazé de asé sáta foijjonto gulhái gulhái táki giyé de. Kiyólla duniyar théngor hañdóróre théng diyaré, soliyaré, adot ói giyé de koum hísafe. Añára Rohingya zati ekka daimma olónca goijjé de hondilla hín goillé, yá to zomati ola zibá asé, ibá aile añára Rohingyalla ekka da ki óit fare? Mabala hól óit fare. Yá BNP dol zibá asé, ibá aile añáralla ekka da mabala hól óit fare. Ada biyari zañsor hóbor loódde né. Eé? Zañs hoóde yián solaiya, solai zaibói de, tuáñr ada biyarilla zañs tíai no tákibo. Ada biyari loiyaré bizinis goríbo de, tuñí sódoijja hísafe tuáñr loi bizinis goríbo de. Zañs hoóde yián solat táki zaibói. Kiyólla hoba refugee óiye laifor mazé Rohingya zati ibá Bangladecor gobormente no deké de né. Aijja hattú tuáñra molonca goródde. Aijja fura koum, 50 héilla koum así añára. Eé? Añára uggúa ek minithor mazé aái faijjí né? Añára ar zonor hañdóre théng diyaré Yurufot zaigói fari de yián sidi, ar zonor hañdóre théng diyaré de asé, arekkán zobinor mazé, háñcor mazé luçe de yián sini. Eé? Torikar bútore así né, añára Islami torikat así né? Islami torikat táidde óile añárattú ar zonor hañdóre théng diyaré bosobas goré de, zindigi goré de, adot ín, kalcar ibá cenc gorí fela foribó. Tóile Ruáingga hoóde ibá Arkanor zobinor mirasdar bonibó de. Yá ziín eçé ehón soledde mabala ín. Ó Allah, ki hoitám, 1942 lóti zulum hádde bóle kessú zulum hoódde no. Fura duniyar hórat háiyaré zehónoré mari felaiyé de, gumra gorí felaiyé de. Aijja yó de sokkor íbar mazé koumoré felaibólla. Kessú kessú siyasotdar manúic ó rasta yíanor mazé áñçedde, théng dedde, hotá dedde dehá za. Aññí yián húb báfidde, koum ibá zulum hádde azi ho bosór, hobar Bangladecór zobin yíanor mazé rifuzi óiye, aijja 40, 41 bosór, ho bosóror. Mane, 91, 92 mazé Bangladecór rifuzi óiye de rijistar boinne de ene, ho bosóror kéyal gorí soónne. Bangladeci aloti sorkar boinne de, ítara ín no deké, ítarattú añára ki acá goijjí? Ítarattú añára ki miyolánca goijjí añára koume? Ki faiyí? Taráttu zodi añárar uore ekkán rahámot tákito buli, añára zibá self defense goródde duniyar mazé, Allar Kuran hádisor mazé ulama keram ókkole hoódde, nizoré nize basaibólla buliyeré tuáñre tuñí ki goró, difai goró. Ar zodi se Allar nozoror mazé ulama keram ókkole hoódde, tuáñre ducmone maitté aiyé, tuñí zodi híbar difai no goródde óile, Allar nozoror mazé tuñí ducmon ói zaibagói. Aññí nize baze zulum hái, aññí zodi hínor difai no gorídde óile, Allar nozoror mazé aññí zodi abar gunágar bonidde óile, aññí musolmanor seranir mazé así né? Duniyar loói hoódde ki, tuáñre tuñí self defense goró. Héndilla uggúa neta Bangladecór zobinor mazé dóri golai felaiyé. Zedún sóngram goríbolla nojuwan ókkol toiyar óiye, Bangladecór sorkare dóri dóri golaiyére, ziyolor dhail bát hábaiye, tóile tuáñra hattú ki acá goródde? Hízarattú fuaindór acá goródde né? Hízara e beçir loi zuddai fare né? Maf goijjó, bicí matát guccá aái zagói. Ho bosór ei añára koum ibá zulum háidde. Iín óilde sóole só tinnúa biyailé duwáye hái falda, ar uggúaye no hái falda. Ó Ruáingga zati, háñce háñce endilla ar zonor ziníc sai sai faldai faribá de. Honódin nizor ekkán motamot laif iánor mazé gorí faribá de dahá no zar. Kiyólla, aijja tó fúni fúni aijja añára bicí ham goijjí. 1% uddá koumolla ki ham no goré. 1% uddá no goré ki. 1% goittó buli aijja koum ibá laif gorónor mazé asé de. Fottí din, fottí din fúni tó mon no hoó nai. Zulum goré de Mog bagi, Mog bagi sorkar nai. Híbaró de zuab dibolla añárar koum toiyar nai. Te tuáñra keéngorí zulumottú azad óibolla toiyari goró? Buzár dó zane, añára koumolla ham gorí hoódde. Ói dó no fare. Allah hefazot gorók. Hote lamba ói giyói, bad di félai maf goijjó. Aijja hailla lóti dekí de maa balai social mediar mazé bana Bangladecór babote. Bangladecór teknoloji ya lot faiyaré bút goródde no tó. 1971 salor mazé dec ián azad óile aijja ho bosór bút goijjé? Hé? Duniya iánor mazé teknoloji aiccé de no, insaniyotoré hótom gorí félai de, héndilla ekkán jinis duniyar elómdar ókkole aní diyé de. Age zibá teknoloji lon no fa, hé thaimor mazé maincóttu ekkán insaniyot accíl. Báiba hondilla accíl hoó zani, báiba ki hálotot accíl hoó zani, enkuri yadgarit tákito. Teknoloji ibá lot fai beçaiye beçiye beçaré forai féler. Ene beçaiye beçi forai féler, fuainde baf forai féler, bafe fuain forai féler, maye fua forai féler, banaye surot zargói de zindigi teknoloji iánor mazé. Ador muhábbot homai félai. Noóile onorá kéyal gorí soó. Aijja añáráre engori zulum gorédde. Bangladecóttu suk sairgúar dóra asé. Bangladece saite añárálla kessú gorí faitté, añára aijjó acá gorí tarár uore. Taráttu zodi añárar uore ekkán insaniyot aito, añárar zibá amir asé, ibáre golai feli no faitto hono halotot. Aijja añárar amiroré golai diyen félai, héndilla Mogoré yó gola foitto. Uggúa Mog héndilla dóri ar golai de asé né? Honnór mazé golai de asé, onorá dekó. Ekkená gorí midiyat aná, tarfore hoçé zagói. Añárar ibáre kéla biri lagai lagai ar hoçé kuare duniyar cóndare borgúa dóijje fán gorí ar. Ene? Misile misile biri lagai lagai hoçé kun giya goijjé fán. Hoçé boro asami dóijje fán gorí ar. Uggúa kúnir uddúa héndilla no goríbo. Misile misile, garir rudor mazé biri lagai lagai zunno zunnor matái matái. Héndilla Mog dóijje de hín goijjé de asé né? Hattú acá goródde Ruáingga zati. Assalamu alaikum.